Кависотно диве пишењето диве сапер, 1000 шташево, са рандо дујто беш пари хиджа. Ја пак дешушовто диве октобар масек, 2000 хем бишто беш. Аллах е сризунека очева е хикаја. Хикаја кота речај која родиња, кота пидај. Родиња кота пидај изун, сар бидај ме келала течерал зина, то есть течерал блуд. А кеја чај уште те пучал педаја, кото родова дали шај ола кридај те ме келала течерал блуд, ајдај ке да шуњава дова нормално сар свако дај, ке да шуњава дова ачилите ни сар бар кашто е шокрисари кота дова пучила печајакро, нашти коркоре ојте вероини со ола пучела ола кричај која ој ола бјанџар. Покушања и дај ола те дала годи кобортано иззинато е со блуд баро грехо, муфтало че се пуча али косако кај навредињава дова обште оја джелико дова само тоа лакро. Па кај да кај дај да тари упорно кодова, да о евангело дјавути, онда и дај ко крај тренуваше добро мичеме шајте ме капту вечеро дова, кад вечер шијаде пратине, одре шејтанең де преведи, шејтанең го страстија, тама шариту мате кам де прена, шајте черо дова, али ако испунија нако перджа, ние задатко со метучека да. И чај права, пајде мотоме само задатко дова, Карапи чао. И ја джара човек бути, пама и дај олаче, пама тај са, каде сложи саревши чај ола, му тави дај олаче тест која воляли овите чера. Вачери дај олаче, пама тај са, полосабах намаз, ка волялите джа ко дворцу, кури живини у халифа, о него халифа, па ол кеда ка и чул те манушенца, Аврија, манушенца кола пратинена оле, пълна ту таат капере, и коран голестен капере конесест. Капере конесест и кади ке сокола. И ја джаво шнова педаја. Данова че са јасно таракова, сосе са, само за датко дова, само тесто дај белула, али обечиња да капере ова текстија. Ако перджа дова текста со вачежа, и дај каме кела да чера блуд. Тај сато и чај уштела. Уштела рано сар со договорсали педаја, джели анго дворец ема джичерио халифа и то пеманушенцар. Кеда халифа и кисло, ој и хола гонесте, перела конесе случај. Кеда перио халифа, кеда дикала да си поси хулела котар по грасу и неле, хулела, долела, лигала цидела ки страна, Добором ли грđa gajna prolate, sato koji na ostestisari. Keda ostestisari pno ajde kanđače, ak ja i terličaj, ko saadova šukurina kale halifase kod vaš koji pakova čerča, hem džalav si čaj čere, hem utovi akava pedejače, su ola rakam od vadive. I da je prona do šuka. A to je kod to, kod takva tekstu, čerđančki uspijan, ajde kan ti kao buduj to dive. Одуј то тесто пама исто пама аџар тај сато са пале исто кажа кој исто там. Пале дуака череса суче жарат ние. Ваши да не гај. И ја кјача ило дуј то диве уштини рано, джели исто за со джели прво диве. Андо дворцу, па о халифа, кеда и кисло аврија, ој черджа исто ква со черджа о глумиња, кане, со глумиња. Je dirage versine, pelitali koneses, o halifa sam irisalo dujte diveti kela, hem naredinja je kota povezili pa džavazdana. Dželo vezili, dolinja vazdijala, kostala preprašina kova, kada kostala je prašina sa, ak ja i džuli i čaj, isto šukrine vezire se, sa stoko sakava, hem dželil se kipidaj. Dželi kipidaj mo tvoj predajače sao sana kala dodive, I da je poma isto puno trito toko zadatko,
И исто плако вела кава со чежан, а кава дойдиве. Исто кова. Исто джал пито диве. Поновина кава со чежан. И има чери педањоли од трито диво уштиндили, джеритани, джерија до дворцом, дикало халифа, kada dikjavo halifa da ovaj peli isto glumi, peli koleses, dikjavo samo in džapo što dikjava, da kao zolate, nika se na nardinja te džal, jedino Hristo ekstražari, Hristo, i kisto stražari to nijal cidijala ko kraja sarna, bi smetinule, cidijala ki strana i na kefse džele po drumu. Akija, razočari kod ova sasu nahinela baša dobro sa Jesarov prvo dojto dive, so radikala, nego samo cidijala o stražariki strana. Džala ki pitaj tužno, eva čeni pedejači sa od ova, va čeplaćo od ova pedejači, ili pla ovo dajemori, pa to kliša kjevati ko, maja do sad samo žekva, pla na, sabori pla sakva, ajde pla se tu pana taj sakra se tek, te zadatku pa taj sajša da kariš na sak javti. I je džero uštel oj, o štartu dive, uštili pane sa balerano, džalatani ando dvorco i kola halifa pemanušencar, znači ponovino do vas ponovija klatrin dive, perela koneste, glumino do vas glumini, da li kada je kjelo reakcija su kolala, međutim, naketano ili halifa, ili vezirje, stražarja, niko ne kjela, nakjel zovati kao da je uopšte na postenđao da li je. A kjak je kao dva da niko na vodjan računi rimski pidaj rovindoj rovela, pa čeri pedejač mi daj su ova džar, niko promande na dikana vodjan računi čačav stavdova. Nego se omanušakala na ke baroa pošiva čeržema. Čak bi zaveli, vidite kako ili prencar. Jedva na štrumpa nala me olendra. I daj, kada dikada ovi ovela va čeržava dova, asvala trabare džana, leli daje ola, ste gimna, ani janga, ste ginova ani janga i penala, mi čaj, a džarodova ovela uvek keretano opučiva iz zimlja, to jest oblud. Ko početko ovela gudo. Ko početko perni čajan, šajte pere, oprodajk barvalo, kova si rešu ževorda. Šajte pere, oprodajk dikav domanuš, to jest da je kugle domanuš. Ali, Zamaneja, tu kanla pereja, sako niska derežja, pa avalo vreme ke tut nijek namangela tut, ke lena sareta košentut, kad kalen sareta vačevenče razna latija, hem ko kraja, kalen te marentu sar su maralate ađar ohajvanja, to jest o životje, sar su maranolen, sar su majina, tada i tut ađar kao vreme, jek dive, hem tut ka pajnera džar, ka čeren tu čudova. Pa penala mičaj, kad ikan sakva, dali tu mangeja pana, te čere bud, te čere ziler. Pa na mi daj, so vel dava čavače se ovo prolak, me odva nikada više naka pominače. Pa dobrom pravljane, tako kraja kot rakija, a mari tema te lajk pouka, kot rakija hikaja, terem pouka, kot rakija džandidaj, koja stvarno džandidaj, koja sam ti džape čajas basarcovaljani, koja raklačiš u žu primer. Pouka sa eterneđe, to je omladina koja si, sa eterne čajenđe, terem pouka kot rakava, sar dvanajte našen kot rakava drumo, tarakava najlošno drumu kovo oaleđe vešam na mekevodova, oala kinšava, Tarakishava sarinen pa elementa rakotar sa kelošna buča tebičana mniš inšava ko pravo drumo čači pasto. Amin, ja Rab, amin. Alhamdulillah.